Però vi lascio entrare a Tyson, perché ho smesso di vedere un film, andando con ciò che era il film, era un film alla mia. Ante, tre noi, ero venuto a fare un film, ho diventato a mia, quello di... Rai, oedd yn gyfrifol am y ffilm, ac oedd y cadw'r ger i gyd a sbio ar y rysys. Oedd yn rhyw oria o waith o'i blina ar ôl darfod. I wna fi yn galw'r dyn saxi, ac yn deitha ma'n mynd â ni i'r gwesti mwyaf yn y dre. Oto. Ac i'r reswm oedd, bod na piano yn y gwestai mawr yn un asoedd de America. A mi o'na gryw bob amser yn barod i galu. Ond be oedd o'n mis y gwad yn America? Ym mhob un o'r gwledydd oedd y Beatles. Wel, fel ydych chi wedi clywed ar y ffilm hefyd, oedd Iwan wedi tyfu fyny yn y cyfnod hwnnw. A mi oedd o'n ola iawn yn i Beatles. Ac ar y mod i'n llawer iawn fengach na fo, o'n i'n gwybod am falle fyny. A di yn oson, ym rhif ddinas Paraguay. Sef Asunción. Mi nothon ni hyn, mynd i gwesti, ffindio'r piano, dechrau canu. Ond mi redon ni allan o'r ganeuon Beatles. Felly i gynnon ni go iawn, dyna un arall ar ôl. A dyma ni'n dechrau meddwl am ganeuon eraill ar un i'n cyfnod. A mi gofis i am ryw reswm am hon. I believe for every drop of rain that falls the flower grows. A mi ganon ni, dim ond cofio'r geiriau rwan, a mi ganon ni ryw lun ar hwnna. A pleisio'n gynnu llid am chydig bach mwy. Ond chydig cyn iddo farw, mi aeth Iwan i Brasil. A mi ddim arfer gynno fo yr un cardiau post adra. Oedd yn sgwennu'r cardiau da iawn. A penillion ni, englyn weithiau ar y cardiau yma. A mi yrodd o penillion telyn i mi ar Gadyn Post o Brasil. Dyn ni gwir, o'n i fod i fynd efo fo. Ond mi yn i da fan naf ni'n gad, dyn ni. Ond ia, yr penillion yn cyrraedd, a teitl sŵn pan nhw. A dwi'n mynd allan nis i'r penillion a meddwl bod nhw dda i cadw nhw. Ar ôl i Iwan marw, mi stynnu sy'n cadyn a gosod y gan y penillion yma ar alaw. A gen i'n cofio am y noson honno efo Iwan yn Asunción. Mae gan y cychwyn yn debyg i. I believe that every drop of rain that falls. Mae dyn sawl sy'n gwybod y gan. Mae'r gan yna hefyd yn hyd ni. A'r cyfnod hwnnw. A'r teimlad yn y gan. Ond mae'n beth a felly hefyd, dyna byddu grym cyfeiriadau mewn barfodd. Ta waith, yna chi yn ddechrau. Sŵn y glaw am bimp y bore. Sŵn y ser ar ddiwedd sŵn. Thank you.
ddychion a chwedloniaeth. O, dyma'r sôn sy'n gyrru rywun. Dam y nes tag at y dydyn. O, dyma'r sôn sy'n gyrru. Tell that a deal.